Abariisa aba bakaheebwa mailo y'eitaka omu kyaro kya Kashunga omu gomborora ya Rwomuyaga nibagira ngu gavumenti ekabaha ranch egi omu mwaka gwa 1997 ngu kwonka obwahati bakabingwamu nibatuura omu kishaka borekire obuhinza mutima oku barikubonabonesibwa. Nyenkaza n'omu maisho g'omuzaire waitu Purezidenti naagamba, naamanya ngu hariho eky'amaani. Naija na hati niimanya ngu hariho eky'amaani. Kwonka nimpurira nibagamba, Munsaasire, nyowe naafuka ku naahurira chaimani w'egomborora egi naagamba ebibiina abantu turi aha muhanda abaana baitu nibafa, omuntu akaihwaho ente, akaihwaho emisiri titukihinga, kwonka ngu nimugamba ebigombe Abantu tufiire tutikyaine kushutamo. Kwonka mbwenu obunyaatsi nitsigara rukanga. Manya tukambukire twakiri kwenda kuheeza oburuuru. Tubuheere nkahi? Hati mbwenu murikutugambira ngu mwaza kureeta omuntu omwe tumuheere nkahi oburuuru? Turi omu bishaka. Abakazi nibazaarira omu bishaka abaana baitwa omu embeho nibagwamu. Ekyo tizakibaho. Abaana baitu babuzire kushoma tuteere oburuuru tubuteerereho. Olwaleero nyimiridde wano okubakakasa nti amannya gange nze Namawejje Annet, nzaalibwa omwami omugenzi Ssemusoga Joshua Lwemiyaga. Ssekikubo is a land grabber, a real land grabber. Owabaireho minisita w'eby'amatungo, Joy Kabatsi naagira ngu eitaka eri gavumenti ekatimbiramu n'abatuura daamu kwonka nikimutangaaza ngu abantu aba tibaakikozesa eitaka eri. Kwonka ninshaasha omu mutima ku nkumanya ngu haine abakiri kuraara aheeru. Mpimamu amaani gangye ndeeba gataine ki garaakore. Mukama tukorere aha kintu ky'abantu abaraire kubi. Turekye kwirukanga aha karuuru abantu obu baashenyire amaju gaabo, abantu abari kubi tukabata enyima ngu baronde akaruuru. Eitaka eri edamu erimu tukaba turirekyera giga bishatu. Ndi omurumuna wa Sekikubo oyiibire Senkoto yankakura eitaka ryange okarigura nkahi? Ningira ngu Omwami Toyota nk'oku waija aha, naanye ninkushaba ngu omushango ogwo tugutware nk'enshonga, tureebe ngu twaija twagambira abantu aha nagwo gugarukyeho, twije tugusoboore abantu Toyota nari nk'oku yaakufiire. Michael Nuwagira Toyota Kaguta obaire ashendekyereiziibwe Emmanuel Akandwanaho Omuhabuzi omu kigombe kya PLU obaire ari omugyenyi mukuru naagira ngu ekibiina kya Patriotic League of Uganda kiriho okurwanirira abo boona abatarikwebaasa okubaasa kutuura omu Uganda n'obusingye. Eky'okubanza kya byona niinyenda ngu mbanze mwihemu ekigambo ky'obwoba. Obwoba. Obwoba nibwo bubareeteire ekyo ngu Ssekikubo Tokumukwataho mani nateera akaruru oku akwenda no. Tinkuza kuteera akaruru kwonka ninza kukora ogwangye. Mbwenu mwine okukora ogwanyu ogw'okuteera akaruru. Eyakubanza n'okucungura Rwomuyaga. Eyakabiri n'okureetera Rwomuyaga okutunguuka ekaba nka ebicweka ebindi ebya Uganda ebyatunguukire ahabw'okugira abeebembezi barungi. Tihariho n'eizooba na rimwe eri ndikwija kuhagira Ssekikubo kandi orikwija kwija niinja kumuhagira. Kucwera omu nshonga ezindi ezindi ezikundeeta aha n'okushanga naayatakinga Chairman wa PLU, General Muhoozi. Nyowe nka National Vice Chairman ekyo tinkabaasa kukiikiriza, t'okujuma mukamangye nkaza omu ntebe nkashutama. Tinkwenda kuza kubaraba oku, tinkwenda kuza kubaraba oku. Ishaza eri boorekire oku bataganywirwe omu mirimo ya gavumenti eki barikugira ngu tibakatungaga na seed school aha magomborora ataano agu baine. Ndi Michael Tumwakiire ahabwa TV West omuri Sembabule.